እታ ካልእት ኣገዳሲት መልእኽቲ ኢልና ዘቕርብናዮ ድማ ምፍላጥ ፍልልያት ኣሞንጎ ኣሰትን ሊያብሊትን እዩ። እቲ ሃብታም ኣቦ ዝኾነ ንብረት ገዚኻ እቲ ንብረት ገንዘብ ናብ ጅባኻ ዘእትወልካ ወይ ኣታዊታትካ ዝፈጥራልካ ምስ ዝኸውን ኣሰት ኢሉ ክጽውዖ ከሎ ሊያብሊቲ ድማ ወጻኢታት ክትገብር ዘገድዱኻ ነገራት እዮም ይብል። ንስኻ ተመሓደሮ ትካል ትውንኖም ስቶክ ወይ ዝካረዩ ገዛውቲ ገለ ካብቶም ኣሰት ተባሂሎም ዝፍለዩ ጉጅለታት እዮም። በአንጻሩ እቲ ድኻ ኣቦ ዕዳ ናይ መኪና በቲ ናይ መጀመርያ ኣታዊኻ እትእትዎ ሞርጌጅ ናይ ገዛ ካልኦት ካብ ጅባኻ ገንዘብ ከተውፅእ ዝገብሩኻ ነገራት ከም ኣሰት ገይሩ ይሓስቦም ነይሩ። እዚኦም ኣብ ናይ ሊያብሊቲ ጉጅለ እዮም ዝምደቡ ብምባል ድማ እቲ ሃብታም ኣቦ ይማጎት። ምክንያት ከምኡ መበሊኡ ድማ መካይንን ገዛውትን ብወለድን ናይ ሜንተናንስ ወይ መተዓራረይ ወጻኢታት ጅባኻ ከንኩልዎ ከም ዝኽእሉ ብምግላጽ እዩ። You know, assets put money in your pocket, liabilities take money from your pocket. They count anything of value as an asset. They count your car as an asset, your house as an asset. When it's really taking money from your pocket. Your retirement plan, guess what? It's a liability. It's taking money from your pocket every month. And whose pocket does it go to? Wall Street or City of London. And that's why, as you and I know, these funds, you know, they sit there, they go, assets under management. That's what they're paid on.